Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut qaammammut nuannarinerpaasakka eqqartussavakka, qaammat juunimi atornerpaasakka nuannaringaarlugit atornikuusakka. Immaqa maluginiarpat nutaamik baggrundimi taarsimasunga, tassuunakkullu suli immiussiniarneq sungiusiniarsarisorujussuuara, immiussisarfik allamut nuukkakkit taavalu allatut inissittaleriarakkit suli ilinniarlugu neriullunga ajorissanngikkissi. Nuannarisakka uunga ilinikuuakka qaninnerpaanngorlugit, tunuaniittut isiginngitsuusaaginnassuasi. Aallaqqaammut atortorujussuuara BB Cream Garnierminngaanneersoq. Taannalu qanormaa taaraaraluarluni kisianni nutsernitta nalaani amera taarninngulaarami sualummik kiinanni assannilu. Tassuuna qanormaa qalipaataa assigisorujussuanngorpara ajoraluartumik. Imannak paliasoorsuunngikkaluarpara, palerneq taasarpakka fregnerit taarsisitsisarami amera imannak nikippallaartorsuuneq ajoraluarpoq kisianni atussallugu iluarisorujussuuara una sualummik qalliisarnera, qanoq taasarpaat, akimut ersinngitsorujorujussuugami, kusanaannerpaaffikka maaniittut tamaasa peersinnaasarmagit iluarisorujorujussuuara. Kisianni soorunami pudderillattaasarpunga ilaanni, kisianni tamatigut pudderertariaqarneq ajorpunga, qalipaataa aamma kusagigakku, taaraaraluartoq qaamanerulaarsinnaasuuguni. Soorunami ilaanni akusarpara kisianni iluartorujussuuvoq una, orsupalittunik piukkunnartorujussuuvoq. Kisianni nungukkakku atoqqissinnaanngilara. Nungunnikuusakka aamma immiukkumaarpakka. Taava atortuaannagara naluara sooq ilanngutikulaartuaannassanerlugit, kisianni atortuaannariarakkit aamma takutinnissaa pingaartittariaqassuara, ila isumaqatigivisinga. Aamma immaqa ilaanneeriaannarlutik qaammammut nuannarinerpaasakka takusarsimassavat, taava kisianni suli ilumoorlunga nuannarisorujussuuara Dioriminngaanneersoq Purifying Toning Lotion, krystallinik iris extracteqarpoq. Ima normalimi combination skinimut orsupalittunut iluartorujussuuvoq sakkortoorujussuunnginnami. Taava creme, Cliniqueminngaanneersoq nutaajuvoq, pisianni takusimassavat isiginnaartarukkit. Super City Block Oil Free Daily Face Protector. Una SPF 40-uvoq, fysiskimik illersuutitaqarpoq, uanga iluarinersaavakka taamaattut. Isinnut qasilitsitsisarneq ajormat iluarisorujorujorujorujussuuara. Taanna pinngitsoorsinnaajunnaartutut misigisimavunga, ingerlaannaq aali pitaariinnarlugu ingerlaannaq taama misigisimalerpunga. Seqinermut illersuutit eqqartuinnariarutsigu una qaammat kingulleq eqqaaniarlugu puigornerakku. Revloniminngaanneersoq Professional Equave Instant Beauty Keratin Enriched Sun Protection Detangling Conditioner, UV filterertali. Nujalerivinni pisiassaasarput Revlonini tuniniaasut, uanga Salon Pukkiminngaanniit pisiarinikuuara. Nunguppallu ilimanarpoq asseqqinnaavani pisissallunga, iluartorujussuugami, taavalu nujakka qituttuaraaranngortaramigit iluarisorujussuuara. Tupaallappunga assut sprayiinnaq taamaattoq, taamarsuaq iluartigisinnaammat. Una sivitsorneq pigalugu nungunniarsarisuaarpara, Too Faced Shadow Insurance. Tuluttunut oqqarissorsuunngitsunga, uanga imaassinnaasoq illuanniaq oqqarinnerusutut. Iluarisorujussuuara kisianni qattutivippara nungussinnaanagulu. Naluara alleqqittarnersoq, kisianni soorlu nungussinnaanngitsoq. Illaanguteeqqakka taakkuma pisattat akikitsuaqqat pisiarinikuusakka ima isikkullit iluarisorujorujussuuakka, una aamma qaammat atukulaarnerujussuullugillu, soorluli aatsaat nujakka naalimmata atortorujussuanngorlugit, sualummik quppertinniaraangakku iluarisorujussuara imaasiulaaginnarlugit, taava taskini inissaqartorujorujorujussuulluni mikisunngoriarami iluarisorujussuuara. Una nuannarisannik uteqqippoq, qangali, qangali, qangali atorpara, kiisamigut atoqqikkiga Wet n Wild Coverall ajoraluartumik allanneri uanga nungukkiartarput kisianni malunnarseriasaarami aammami immaqa ulapinnikuunermi juuni qaammat tungujortilaassanatik isima ataa tungujortillattaaleriarmata atukulaartorujussuuara, aappaluartartaa una, qanormaa tungujortoq ersikkunnaamitinniarlugu apeqqutigineqarnerpaasarpoq aamma isima ataatungaa qanoq tungujornerit tarrisissinnaavakka, uanga taanna ajornartorsiutiginikuunnginnakku, takutittarnikuunngilara kisianni tassa aappaluartut imaluunniit aappaluangajattut imatut isikkullit iluartorujorujorujussuusarput. Taava aappaluppallaaraanni qorsarpaluttut una iluartorujussuulluni taavalu qanormaa concealerniaraanni una taarpallaaraluarpoq kisianni maanga kiinani iluartorujussuuvoq. Taavalu highlighteritaqarluni una highlighteria qaqortorujussuuvoq, sølviusorujussuuvoq kisianni uanga qaamariarama atorsinnaasorujussuuara. Uku ataatsimoortiinnalerpata taakkua ataatsikkut atortuaannarakkit ima Chaneliminngaanneersoq eyelash curler ima qimerissanut ilingasaat ima atoreeraangakku unnuit tamaasa pinnersaatikka piiarnerani pinnersaatikka nippussimasut piiartuaannaavippakka taava qanormaa qimeriaarannguakka ikittoralaqqinnaannguit kipinnginnerussagamigit aamma taamani imminut illersorluni pitsaanerpaasarpoq. Asattuaannarlugu, nutaarpasittuaannarluni taamaammat uloriananngitsorujuuvoq atussallugu. Taavalu mascara Inimitable. Taajuminaatsittorujussuuara aasiit, ima waterproofiinnaavoq atortarpakka, taava kisianni waterproofiunngitsunik siunissami atorsinnaanngortussaammat taamaammat. Mascaranut tunngatillugu ingerlaannaq uku pisiareqqinnianngilakka allat assigiinngitsut misileralaarusuppakka sualummik maani nalilersuisartutut ingerlalluarnerulerusullunga, Miss Dalla Reviewmi ikittuaranngooriarmata nalilersornikuusakka ikalisilaarusullugit assigiinngitsut immiutillattaartussaavakka aamma soorunami una immiutissavara, taava kisianni siunissami allanik misileraaqqikkumaarpunga. MAC Paint Pot Soft Ochre, Soft Ochre atortuaannarpara, ilaanni kajorpallaaraangat ima Painterly atortarpara, taava kisianni Soft Ochre atornerpaajuara suliluunniit ukiut marlunngulerpara pigalugu suliluunniit naqqa, qanormaa angunikuunngilara, naluara qaqugu naqqa angussanerlugu, annertoorujussuuvoq akisulaaraluarluni hundrede qassit tresseqannguatsiarpoq kisianni sivisoorujummik uanga pigisarakku ernumaginngilara siunissami nunguppat piseqqinnissara takorloorpara. Taava singorsaa una qaammat atortorujussuuara Chaneliminngaanneersoq, Le Blush Crème de Chanel. Ima cream blush, singorsaa creamiusoq taanna qalipaat Inspiration 64-iuvoq una, aappaluartorujussuuvoq qaamasunut piukkunnarnerpaajuvoq taartunik amilinnut immaqa qaamavallaarpoq. Kisianni uanga nuannarisorujorujussuuara sualummik aasakkut creamiunerusoq atorlugu iluarisorujussuusarakkit. Aamma aasakkut taamarsuaq pinnersaannaavinneq nuannarineq ajorakku sualummik ila seqinnertartorujussuuvoq, foundationikkut isigissallugit ersaritsissallugit nuannarinngitsorujussuuakka. Qanorluunniit immaqa normaliutigigaluarpat allanut kisianni uanga malugalugu uaniittut kiagullunga foundationernissara nuannarinngitsorujussuusarpara. Taava Cliniqueminngaanneersoq Chubby Stick Shadow Tint for Eyes, una Lavish Lilac iluarisorujussuuara, tupaallappunga atanikkaarujussuummat allat creamiusut misilittarnikuugaluarakkit ingerlaannaq peqittarfiannut ataatsimoorlutik tarripallattarami. Taava kisianni una ulloq naasarpara, ilaanni kisianni sila kiappallaaraangat soorunami tammarsinnaasarpoq, kisianni pulverinik arlaannik qallilaaraanni qalipaateqataanilluunniit ulloq naallugu aamma atasinnaavoq, kisianni uanga kisimiitsillugu atortorujussuusarpara, taavalu taskinni ileriaannaallugu Nassariaannaallugu tammartooriasaassaguma imaassilaaginnarsinnaallugu assannillu blendersinnaallugu imaluunniit akulerussinnaallugu ajornanngitsuararsuuvoq. Taava stregiutikka akisuut atorneq ajorakkit akikitsunik nuannarisaqarnermi, misilerarniarlugit Dioriutiga una qangali qangali atorakku, atoqqillattaalerpara, stregitut qerneqqissaartutut nuannarinerpaajunngilara kisianni ilitsersuusiara una isikkoq atorlugu, svampitaa una, qanoq tunuaasaaniittoq atorlugu, ersaritsikkunnaarmillugu soorlu sivisunermik atasartoq taamaammat iluarisorujussuuara aamma, taamatut isikkoqarlunga ulluni qaninnerni nuannarinerujussuakka imaluunniit qaammat kingulleq. Ilumoortumik uku qaammat kingulleq immaqa pinnersarnikka qulit taakku atorpakka allanilluunniit misileraarpianngilanga taamaallaat øjenskygge Makeup Geekiminngaanniit ilaanni chapstick qaavatigut qalipalaaginnartarpara kisianni tamatigut allanilluunniit atuigaanngilanga. Taava unaarannguaq eqqartukulaannginnakku eqqaalaarusuppara aamma, iluarisorujorujussuugakku, Sigmaminngaanneersoq, Brow Designiminngaanneersoq, eqqarsarpunga MAC-it allat misissulaarusullugit, una kisima atortarakku qallunnut taavalu taamarsuaq errukulaarnagu tassungaannaq atortariarakku taava eqqaalaaginnarusullugu børsti aamma eqqaalaarlugit nuannersinnaasarama, uuma qeratariarama kisiannili kapinarnatik torsulaariarama kisiannili torsuallaarnatik iluaqqinnaammik inisseqqariarama qallunnut atussallugu iluarisorujussuara taavalu ingasanaalaaraangakku, mascaratut børstit isikkulik atorsinnaallugit annikillisarlugu. Taava aamma Sigmaminngaanneersoq, Brow Designiminngaanneersoq una qaqortortaa, aappaluartortaa atornerujorujussuuara qalluma ataanut sualummik 10 minutsit iluanni piareersarnissannut ima suliaripallalaaginnarlugu iluarisorujussuullugu. Taava makeup fjerneri nungoqqinnaalerpara Cliniqueminngaanneersoq. Una nungunniarsaripiloorpara suli pikkunaagaara. Nuannarilersinnaarpiarnagulu takorluunngilara pisiareqqissallugu eqqaareernikuugaluarlugu eqqaaqqittariaqarakku nungunniarsaripiloorakku. Taava aamma qaammat kingulleq iluaanisara puiuitara sunaanersoq eqqaassamaarlugu kiisami eqqaavara una Siggup panikujut Brugsenimiillunga, peqareeraluarlunga maani kisianni atorfissaqarteriarakku taakaniinninni pisivunga Hello Kitty læbepomade kisiannili iluaattorujorujorujussuuvoq, tipigissorujussuuvoq kisianni meeqqanut una ila sangaajuvoq. Meeqqasi peqarunik, ilissi Siggussinnik misililaarsiuk iluaattorujussuuvoq, panernartorujussuuvoq, meeqqanut nuannersinnaavoq kisianni meeqqat læbepomade qanoq pissuseqarnissaa naluara taamaammat misissulaarniarisiuk iluaattorujussuugami, peqqinnarunarpallaannginnami meeqqat Sigguani immaqa panerninnguinnera taamaammat qanoq piarnersoq takuniarisiuk pigissagussiuk imaluunniit meeqqassi pigissaguniuk. Taamaammat Siggussinnik misililaarsiuk iluaattorujussuuvoq taanna massakkut ingissavara. Tassa taakkuugallarput. Børsterpassuakka errortussaavakka kiisami nutsernerput naammassiartornialerpoq. Vloggertalissamaarpugut aamma, naammassilluariarutta tuaviorusuppallaanngilagut stressikataavikkatta suut tamarmik inississuullugu taamarsuaq pisataqarsorinngikkaluaratta sunaaffa taama pisataqartigaluta. Qujanaq isiginnaarsinnaagassi, ajunngitsunnguuniarisi, qaammatip tulliani aasiit takussaagut, kisianni qaammatip tulliani utaqqisariaqanngilagut ilitsersuummik aamma sanaqqissamaarama. Ajunnginniarisi, takussaagut, bye.